Moi drodzy, witam. R. Ja jestem Niklaus. To jest moja wierna To jest mój wierny człowiek, towarzyszący mi w tej żeglarskiej przygodzie. Jesteśmy tutaj, jak widzicie, prawda, na żywo na streamie. Przeżywamy od jakiegoś czasu premierę gry Sea of Thieves. I wiadomo, że nieodłącznym atrybutem każdego pirata jest rum. Ja akurat rumu pod ręką nie mam, aczkolwiek mam inny pyszny alkohol. Przypominam tutaj testy, prawda, Amareny, które się odbyły dawno temu i streama potem z tą Amareną. To był ciekawy stream, chociaż ciekawszy od niego był w zasadzie drugi dzień. Tutaj, prawda, czat na żywo. Widzicie tutaj wszystkie tak zwane profity z bycia na streamach na żywo na Twitch TV, prawda, Niklaus. I cóż tu mamy, moi drodzy? To jest odbicie lustrzane w kamerze, ale nie będę już tutaj rum albo grog. To jest, moi drodzy, miody polskie. Takie coś dostałem kiedyś od kolegi, prawda, na urodzinki. I teraz jako prawilny pirat zobaczymy, czy nadaje się to do konsumpcji. O, Twitch pozdrawia YouTube'a. Można. Właśnie w tym momencie można na przykład miłość komuś wyznać. Jak się zawsze wstydziliście na przykład, to teraz bez problemu. Albo tam pozdrowić, nie wiem, mamę, tatę, panią ze szkoły czy coś. Teraz to zobaczymy. Rum wymyślili Rumuni. Dobrze, moi drodzy. Taki temacik tutaj wjeżdża. Miód pitny, półtorak. Alkohol 16%. Nazywa się, wdzięczna nazwa, moi drodzy, Jadwiga. O kurwa, to jak z tego, patrzcie, jak z szampana. Czy to jest zdatne do spożywania przez piratów? Dobry dźwięk. Woń? Powoniej się. Jezus. O Boże. Jezu, cudownie. Wspaniale. To co, na eks to walimy, nie? Nie no, poszmakujmy. Cudowne. Boże, jakie to dobre. O Jezus. Cudowne. Wspaniały, naprawdę, jestem wzruszony. Jest przepyszny. Tylko wiecie, miód pitny jest o tyle alkoholem, prawda, niebezpiecznym, że, znaczy, zależy kto jakie ma, że tak powiem, predyspozycje do spożywania alkoholu. Czy jak wrażenia lepiej jak po seksie? Ciężko powiedzieć, bo niewiele pamiętam z tych tematów. W każdym razie chodzi o to, że ja na przykład bardzo lubię słodki alkohol, ale za bardzo nie mogę go pić, bo bardzo mi smakuje, w efekcie czego piję go dużo bardzo, a po nim bardzo mnie boli głowa. I kiedyś kupiłem sobie taką flaszeczkę takiego miodu właśnie, tylko że 0,7, czy nie konkretnie takiego. I gdzieś tam sobie zasiadłem, prawda, w dobrym towarzystwie i tak sobie tego polewałem, nie? Tu szklaneczka, bo to się nie czuje, fajnie się to pije, to tak, wiadomo, słodziuśkie, fajne. No. I moi drodzy, historia jest taka, że te 0,7 pękło w 40 minut. Bot na czacie pisze, że muszę się napić.
I generalnie... no wyszło to tak, że wypiłem to i generalnie jest coś takiego, na przykład po spożywaniu dużo piwa, albo po spożywaniu dużo wódki, że efekty przynajmniej u mnie są dopiero na drugi dzień. Nigdy na przykład się nie pożygałem od razu po spożyciu. Może zaraz. To akurat po tym miodzie pitnym było tak, że dosłownie za pół godziny zaczęła mnie tak boleć głowa, zrobiły mi się takie oczy całe czerwone, jakbym się zbakał. Znaczy nie wiem jak to jest, jak się człowiek zbaka. Nie mam nawet kolegów, którzy mi opowiadali. Przeczytałem na internecie, jak to opowiadali ludzie z krajów, gdzie można takie rzeczy robić. Także no. Także to jest taki temat. Miód, moi drodzy, pitny 1,5 Jadwiga, alkohol 16V, jest cudowny. Jest wspaniały. Ale przed nami jeszcze 2. Także z każdego trzeba, aby troszkę pokosztować. Teraz, moi drodzy, Kurpiowski. Kurpiowski, również 16V, dwójniak. Spółdzielnia pszczelarska Apis w Lublinie. Także zobaczmy. To wiadomo, testy, wszelakie testy się rządzą swoimi prawami. Oczywiście nie musowo tego wszystkiego wypić, no to wiadomo, to tylko jest tak skosztunek tak zwany. Gdzie tu jest ten, kurde, Ciulinks. Zaraz sobie damy radę. Nie można, moi drodzy, na okręt wchodzić po trzeźwemu, bo się człowiek nerwuje. To pierwsze otwarcie takiej zafrupowanej flaszki to niczym pierwsze... No. Także wasze zdrowie. Woń wspaniała. Spróbujmy. Czekajcie. Nie mam tu wody do przepłukania pyska niestety. Mniej słodko pachnie jak tamten. O wiele mniej słodki. Bardziej taki wiśniowy, powiedziałbym. Taka wiśnia bardziej, mniej słodki. Pierwszy mi podszedł lepiej. Został jeszcze jeden. I to, moi drodzy, jest Piastowski. Piastowski, trójniak. Volt, moi drodzy, 13. Dej powoniać. Kupse. Jadwiga póki co ewidentnie na prowadzeniu. Zobaczymy, jak w tym momencie poradzi sobie Piastowski. Czy to jest, moi drodzy, możliwie miód, który spożywał sam, prawda, legendarny władca, prawda, pierwszych Piastów, Popiel. Znaczy, pierwszy Piast, władca Polan i tak dalej. Jest taka opcja, mogło tak być. Wtedy piratów jeszcze nie było. Woń najsłabsza zdecydowanie. No cóż, no to prawda, jak to mówią, dupa Jasiu karuzela, kręci cement betoniara, czy też stare, prawda, piracki toast, hop, siup,
4 baby, 8 dup. Smakuje szampanowo trochę. Dziwnie. Widzicie, on jest taki przeźroczysty aż. Smakuje tak szampanowo. Trochę taki nawet, bym powiedział, jest taki kwaśnawy. Szampaniasty, lekko kwaśnawy. Ruskim szampanem. Nie, takim dobrym. Znaczy, coś jest takiego kwaśno-szampanowego. Także, moi drodzy, jako że ja przepadam za słodkim, znaczy nie powinienem, ale przepadam w tej formie. Moja klasyfikacja jest taka. Na pierwszym miejscu ewidentnie wygrywa, prawda, Jadwiga. Na drugim miejscu plasuje się, moi drodzy, Kurpiowski. I na miejscu trzecim trunek, prawda, pierwszych władców Polski, piastowski trójniak. No. Być może to właśnie tym piastowskim trójniakiem król Polski spił cesarza niemieckiego Ottona. I co on mu tam potem po pijaku dla beki tą koronę nakładał na głowę. Niemniej jednak wszystkie trzy zostaną przeze mnie potraktowane z jednakowym szacunkiem i pieczołowitością. Także, moi drodzy, dziękuję wam pięknie za uwagę. To były pirackie testy trunków, prawda, nie mniej pirackich niż wszelakie grogi i rumy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam, moi drodzy, do oglądania odcinków z Sea of Thieves, które się będą pojawiały, do oglądania tego na streamie na Twitch TV Niklaus, no i oczywiście tradycyjnie łapeczka, no i sub i dzwoneczek.